fach I gael aros I fyny, wylio'r teledu tan ddig. Rhy fach I gael crwydro gwmpas, heb mam wrth yng nghwt, diom yn deg. Rhy fach I gael dewis fy nillad, a steil gwallt a mam bron y chwo. Ffasiynol neu beidio dim peryg, yw'r ateb a gaf I bob tro. Ond rhywsut mae pethau yn newid pan fo mymryn o lanast ar lawr. Mae'n bryd I ti gadw dy stafell yn dwt rwy'n ten llawn digon mawr. Mae'n anodd iawn dallt yr holl busnes, does neb all esbonio'n teulu. Ond pan fydda I wedi tyfu, rwyf am blesio fy hun, coeliwch fi.